Hello guys, once again we welcome you to our channel Mobile Bazaar. We are very glad to say that we are the most trustable and famous second-hand dealer, second phones dealer in Dimapur. And from your support, we are growing up. So thank you so much. Today some new stock has arrived, so I thought that let's make some video. So ini stock to bishi ahi kena ase. I'll say in Nagamese because everyone will not understand. So stock to bishi ahi kena ase aji. Cameraman, please pura la stock ebar dikhai diyo to, kiman stock pura aji ahi kena bachi kena bi ase aro notun bi ahala bi ase aji bi. To etu khan to pura la stock ase na, banabole naparibo, iman time nai, kile ki ami khan bi daily daily iman video banabo napare, time napai koina na. To aji apni khan la demand la hisab te gaming phone lage aro new new condition te, brand new condition te phones khan lage aro gaming phone lage, 5G model se bhal bhal model khan lage, jun 20, 30,000 la, 30,000 plus la phone bi ami ke 10,000 te pai jabo, enika la phone khan na apni khan la demand asile ki ami khan aro bhal new condition te phone etu khan apni khan la demand asile ki afford kura na hisab te. To alag store nisina toh moikhan dam naloi, apni khan bi jani ase Mobile Bazaar kiman trustable ase, apni khan trust kuribole pare. Aro kiba kibi ki issue thake moikhan directly kotha kure, ki kotha ase mane direct trust kurina apni khan koi dibo, direct kotha ase, ulta pulta kotha ghurai na nokuribo. Aro stock toh ahi kena ase, to ekbar pura kiman man apni khan moikhan la viewers ke ekbar stock toh dikhai dibi na, etu piche te moi ekta ekta kurina apni khan discuss kurina koi dibo. Sabole pare guys apni khan na, kiman condition, new new condition te phones khan ahi kena ase. Top condition te tu gaming khan kinibole, main tu gamers khan la bishi demand asile, gaming phone anibi, K20 Pro anibi, Realme 9 anibi, 7 Pro anibi, etu khan bishi demandable ase gaming karne. Camera karne hoile to MI 10i khan anibi, ami khan video banabo, YouTube te video banabo, etu khan la demand khan asile, to etu hisab te ami khan kurise. To guys, bisi deri nokuribo apni khan ke. To apni khan la demand ase ki ami khan phone loi to charge bi alak para kinibo lage, dam bisi lagi jai. Etu karne etu khan bhabi kena ami khan cheap kiman parise rate to girai dise, cheapest kuri dise, kuri kena aro ami khan la side para hoile to ami khan charger provide kuri ase. So suppose this is V8 cable na, V8 cable to etu quick fast charger ase, etu likhi kena ase quick fast charger. Etu dibo V8 ke kiba te, etu hoise Type C cable na, 15 watt la U-bolt la Type C cable dibo. Etu te bi 6 month warranty ase. Sabi gaming, apni khan gift te bi moi warranty di ase. Aro etu Realme 9 Pro enika phone la na, etu khan la etu support para nohobo, to etu 15 watt para nohobo. Ami khan phone la hisab te charger bi dekhi apni khan la fast charging kuribo, bhal bhal charge kuribo, battery lasting kuribo, etu hisab te charger bi provide kure. Bole enika nohoi, aji di kena khatam kuri dibo, enika nohoi. Ami khan bi bhabe na, apni khan bi phone lobi to apni khan sal sal chulabi. To ami khan bi dua kuru, etu karne etu hisab te ami khan apni khan ke saman bi provide kure. To etu 47 watt la charger ase, to etu bi 6 month la guarantee thakibo. Etu sob model to nai, khali Realme 9 Pro aro ekta duita model ase, moi yaad nai etia na. To etu hisab te apni chinta nokuribi, charger dia time te moi la bhai khan thakibo na, etu hisab te apni ke di dibo. Aru etu te apni khan game khan khile koile charge, game phone charge te lagai na game khile na, to cable bhangi jai ki ki hoi jai na, etu nimite cable protector bi apni khan ke etu stock te free dibo moi la side para, moi khan la Mobile Bazaar la side para. Kun bi etu khan nade de, apni khan check kuribole pare dusra store te, aru ami khan la ekta rate bi nadibo kun bi, apni etu bi check kuribole pare. Etu karne koi, moi khan la channel saise koile apni direct ahi jabi. Alag store la video sai kena time waste nokuribi, moi khan direct koi ase. To ekta ekta kuri kena apni ke dikhai dibo na. To cameraman, apni olop osor te ahi jabi na. Ekta ekta kurina ami khan la viewers ke dikhai dibo. To gaming phone, sob para poila Realme 7 Pro. Etu condition, kunuba kunuba same phone thakile bi condition la hisab te price gire de. To apni khan buji jabi. To jinika condition ase, etu hisab te moi khan price likhi kena ase de. Realme 7 Pro, 6 GB RAM, 128 GB storage, price giri jabo etu la 7800 rupees. Condition apni khan sabole pare. Etu condition olop kile enika ase koile to, etu olop screen te na original display ase hoile bi de. Finger to khabo apni la, finger la kiba te ase, display te ase, finger khabo. Screen to olop ekta scratch thaka pra. Etu ase, price to girai dise. All original lobo koile to Realme 7 Pro, all original, 6 GB RAM, 128 GB storage. To all original ase, price jabo only 8500. Etu ase Xiaomi 11 Lite NE 5G, etu demandable phone de. All original thakibo. Condition apni khan sabole pare. All original ase. Sabole pare apni khan. Kuch changes nai. Phone etia bi seal ase. Phone khula bi nai etia bi. Notun te price apni sai lobi kiman ase na, etu hisab te moikhan price to moikhan bishi drop kuri dina ase. Phone all original, bishi use bi hua nai condition hisab te to. Hoile ketia kiman din use kurise etu to moikhan kobole napare, to moikhan bi najane na. Price giri jabo only 11,500 rupees. Condition is next to new, pura notun nisna. Shining phone. Aji la phone khan tu bishi stock bhal ahi kena ase de, etu karne fat fat apni khan phone kurina tu book kuri lobi. Etu same ase, 11 Lite NE 5G, 6 GB RAM, 128 GB storage. Etu tu 8 128 asile de. Etu 6 128 ase. 9,000 price, 9,500 price ase. Hoile 9,500 kile ase? Hoile etu all original ase etu bi. Hoile bi, etu ekta kiba chutu ekta issue ase. Etu karne moikhan etu price gai dise. Etu sabi. Aise na? Etu to all original dikhi ase to. Hoile bi etu white kurile to etu olop yellow yellow na side corner te. Hoile bi etu la guarantee tu moikhan di dibo. Guarantee di dibo apni khan na. Etu display la to etu dangor nahobo etu. Kile ki etu original display ase. Etu eku dangor nahobo. Phone to bishi smooth ase. Moi nije cholai na saise. Etu to apni side finger thakibo. Phone la condition apni sabole pare. Kiman sundor ase. Pink color nisna thaki na ase olop. Etu ase 11 Lite NE 5G, 6 GB RAM, 128 GB storage. Etu bi all original thakibo. Etu la price giri jabo 10,500 only. Because etu to 8 GB RAM 128 asile, etu 6 128 ase na. Etu nimite etu la price to tate para 1,000 etu te kom kuri disu moi. De. Ami khan la bi condition la hisab te price giri jai, etu karne moikhan bi etu hisab te apni khan ke de. Ekta aro gaming phone ase. Etu apni khan demand asile Realme X7 Max, etu 5G model ase. Notun te price hoile to etu la 32 ase. 32,000 etu free discount dia pichete Flipkart te 32,000 dia ase notun te. Hoile bi ami khan la store Realme X7 Max 5G, 8 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price kuri dibo only 13,000 rupees, 1 3, 13,000 rupees kuri dibo. Hoile apni khan etu la side price kuri to olop bishi na paile olop to kuri dibo. Mala bhai khan na olop kuri dibo. Alak moikhan price to pura kuri ase. Hoile bi viewers khan olop sai dibo. Etu same ase, Realme X7 Max 5G white color te, etu black color te ase, etu white color te ase. Sabole pare apni khan. 13,000 etu bi giri jabo. Phone all original ase, eku changes nai. Phone etia bi sealed ase. Etu Realme 7 Pro, etu bi Realme 7 Pro, tate bi ase, yate bi ase. Realme 7 Pro, 6 GB RAM, 128 GB storage. Etu la price giri jabo, all original thakibo, eku changes nai. Condition sabole pare apni khan. Camera to osor te kurina dikhai ase sabi. Etu la price giri jabo only and only 8,500 rupees. 8,500 only. Oppo A54, 4 GB RAM, 64 GB storage. Fresh condition thaki na ase etu bi. Apni khan sabole pare. Price hoi jabo only 6,600 rupees. Dikhai dise 7 Pro na, etu ase Poco X2, duita ahi kena ase. Poco X2, 6 GB RAM, 128 GB storage, condition all original, eku change to kura nai. Price giri jabo only and only 8,000 rupees. Poco X2, duita phone ahi kena ase de, Poco X2. Fat fat apni khan phone kurina book kuribi. Video ke skip nakurina sabi, apni khan la model bi pai jabo, aro phone khan ase. Realme 7 Pro koi dise na. Etu Mi 10i 5G, etu bi duita ahi kena ase de. Etu black color, cream shiny color te ase de. To Mi 10i 5G, 6 plus 2 RAM ase, 128 GB storage ase. Etu la price giri jabo, all original thakibo de. All original. Finger side, side finger ase. 6 plus 2 RAM, 128 GB storage la 10,000 kuri dibo. Condition apni khan sabole pare. Aro 8 plus 2 RAM ase etu la, 128 GB storage ase, etu la price kuri dibo only 10,500 rupees. 10,000, 10,500. Condition apni khan sabole pare, etu black color thaki na ase. Condition all original. Eku changes thakile to moikhan koi dibo hai, etu to change ase. Kintu nai, nokobo na. Etia etu lage aji la stock to bishi bhal aise, sundor. Apni khan demand la hisab te apni khan ahina fat fat lobole pare. Etu bi Pro Max. Pro. To etu pala Pro Max dikhai dibo na. Redmi Note 9 Pro, 6 plus 2 RAM hobo, 128 GB storage hobo. Condition all original, sealed phone ase, eku changes nai. 8000 price hobo etu la. Only 8000. Aro Redmi 9 Pro, 9 Pro, 9 Pro. To tinta Redmi Note 9 Pro ahi kena ase etu. Redmi Note 9 Pro 4 GB RAM, 128 GB storage hobo. Etu price kuribo only 7500 rupees. Blue color te ase. Aro Redmi Note 9 Pro 4 GB RAM, 64 GB storage, etu 4 plus 1 RAM ase de. 64 GB storage hobo, price kuribo only 7500 rupees etu bi. Etu bi same ase, Redmi Note 9 Pro 4 plus 1 RAM, 64 GB storage, 7500 rupees only. Condition khan apni khan sabole pare. Phone te eku changes nai. All original ase. Smooth ase phone aji la bishi. Next, most demandable phone. Tinta ahi kena ase de. Redmi K20 Pro, 6 GB RAM, 128 GB storage. Price kuribo only and only 9500 rupees. Etu all original ase, etu phone sealed ase, eku changes nai. Hoile bi cameraman osor te back panel te na, piche la panel te olop crack ase, piche la panel te de. Etu eku, aro phone tu etia bi seal ase, khula nai. Etu la camera thakibo, etu upor para jala, upor para camera thakibo etu la. Sabole pare apni khan. Enika ase. Etu price kuri jabo only 9500 rupees, all original. Apni koile to moi piche la change kuri dibo, koile eku nohoi, etu to gaming phone ase. Apni khan etu to jaldi book hoi jabo, moi jani. Pura video te comment ahi thake, K20 Pro anibi, K20 Pro anibi, to etu la hisab te ami bi anishe. Etu same Redmi K20 Pro hi ase. 6 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo, phone all original thakibo. Enika thakibo, etu pop up camera ase, apni sabole pare. 9500, etu 9000 thakibo. 6 plus 1 ase, etu la condition la hisab te price di kena etu 9000 thakibo de. Aro next to hoibo etu bi Redmi K20 Pro, 6 GB RAM, 128 GB storage. Camera etu la bi sabole pare. 9500 only. Iman sasta hote bi napabo de K20 Pro to. Ami khan store te sob pra sasta sasta pai ase. Aro condition to apni khan nijor sai lobi. Ki ase, osor te ase. Enuka la tu kothai nai. All original. Next hoi jabo etu gaming phone de ho. Bishi dami phone ase etu. Realme 9 Pro 5G. 6 GB RAM, 128 GB storage. Duita bi 6 GB RAM, 128 GB storage. Condition solid. 10,500 etu la hobo. 9,500 etu la hobo. Aro etu bi ase Realme 9 Pro, etu bi ase 6 GB RAM, 128 GB storage, 6 plus 4 RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Price kuribo etu la only 10,500 rupees. Realme 9 Pro 5G 6 128 la apni price check kuribole pare, kiba te, Google te check kuribi, etu la price kiman thakibo, etu la hisab te ami khan bishi komti kuri dina ase. Condition to apni khan sabole pare. Realme 8, sorry. Realme 8, 6 plus 4 RAM, 128 GB storage, 7500 only. Condition is in front of you, next to new. Along with that, you'll get the charger, along with the free data cable, I mean cable protector, and Mobile Bazaar bill. In every phone, you'll get the bill, so no need to worry about that. Realme 8 4 plus 1 RAM, 128 GB storage, price only 7500 rupees. This in black color, and this in white color. Condition is in front of you. You can see here. One more demandable phone, gaming phone, Poco X2 Pro, 8 GB RAM, 128 GB storage, price only 10,800 rupees. 10,800 rupees. Etu la finger to display thakibo de, display finger. Realme X2 Pro to, Realme X2 Pro to sobi jani ase, etu gaming karne kiman bhal ase, etu la processor khan to gamers khan jane etu to. Tahan pala nisna bisare, kote pabo etu na. Etu apni etia duita ahi kena ase stock te, then lobole pare ahi kena. Ahibo napare koile bi phone kurina contact kurina apni khan book kuri lobi, ami khan delivery boy to apni ke punchai dibo, ghor te bi punchai dibo. Within Dimapur to apni khan free de, out of Dimapur thakile khali 100 rupees dibo lagibo. Aru Kiphire karne manu khan hudi thake na, Kiphire te delivery jabo na, moikhan, moi to puila video para koi kena ase, Kiphire te moikhan delivery jai. Realme X2 Pro, 8 GB RAM, 128 GB storage. Condition sabole pare, pura white color te ahi kena ase. 10,500 only. To imane aji la stock asile, stock to bishi asile bi iman banabo naparibo, khali bhal bhal phone khan, gaming phone khan aro 5G models khan olop update di dibole aji itya puncha la to etu karne moi pati banaise. Hoile apni khan la alag chutu mutu demand ase, 3-4 hajar, 5 hajar la video phone khan bisari ase koile bi apni eku nohoi, apni moikhan la last video te jai na sai lobi, tate sob apni ke update pai jabo. To enika support kuri thakibi, channel ke subscribe kura nai koile subscribe kuri dibi. Aro kile ki moikhan in future itya kiba ekta bhabi ase, lottery system kuribole na, ami khan lottery system kuribo. Aro prize te to phone khan thakibo, dangor dangor model khan na. Aro bishi to lottery na banabo, 500 piece, 1000 piece enika thakibo lottery na. Etu hisab te ami khan prize birai kena aro lottery kurabo. To lottery prize bi kiman thakibo, 400, 500, 1000, enika hisab to hisab, model hisab te giribo prize. To etu apni khan bhabi kena ami khan etu start kuribo bhabi ase, apni khan la demand asile etu. To etu bi kuribo. Enika channel subscribe kuri thakibi. Aro description te number ase, apni call kurina eku doubt ase koile apni hudibole pare. Location to apni ke ami khan la Google Map te pai jabo. Mobile Bazar marile, Mobile Bazar Dimapur marile to ami khan la store te apni khan ahibole paribo direct. Jodi ahibole napare koile bi Dimapur te Bamrekhem Police Point te ami khan la store ase. To Bamrekhem Police Point te apni ahi kena call kuri dibi, ami khan la bhai khan ahi kena apni ke jaga para pick kuri lobo. Aro chalo, aji kali guys, good night, thank you.